Hello, dam hia, kei ka min Pum Pum hi maw, ka minpi pen Lian Khan Pum hi na. Ya, We Worship panin ah video tomno khat maw, tua testimony tawh kisai hong nei nuam ing in ah, a masa in ah Lai Siangtho hong sim nuam ing maw. In ah Jeremiah a lian 1 neu 4 pan 5. Tua sungah bang na ci hiam cih leh, Topa in kei hong hopih a, gil sungah kong bawl ma-in nang kong thei khin zo hi. Na suah ma-in nang kong teelkhia khin zo a, minam dangte tungah kamsang dingin kong koih khin zo hi, hong ci. Ko pen Singgial ah, sang Singgial ah zawng lua in ah, ka nute zong cidam lo in, sum khong leitawi in ah, siang ah khong lut in ah, sum khong leitawi cih dan in ah, ka nu pen kei hong pai laitak ah pen a ci nana in ah zawng kal in, ka nu bang kei hong pai a hong suah ning a, siavuan hih khuapihte, siavuante lametna bei in, a nau, hih a nau it zaw ding maw, a nu it zaw ding cih dan thu ciang na na tung in ah, ka nu hong gen dan bang hi leh, kei pen ka nu sung ka om lai pen lametna a bei hi ta maw, a tang nawn lo, a si zah pian dong a kituat hi na. Ahi hang Pasian i Jeremiah a lian 1 sung Pasian i a gelna pen tangtung lua hi lua in ah, Pasian i hong itna hang mah hi maw, hih ciang ka nuntak theihna in. Ka nu sung pan zong ka suah khit ciang zong ka nu a cina lua in, nawizul ah kham lo ken in, ka nu khat, ka nu thu ngen in, darleng buk sung ka thu ngen in ah, Topa aw, hih nau hong damsak in. Ahih kei leh hih dan a genthei ding sangin ah hong laksak zaw pen in cih dan ka nu in Pasian maipha na zong in, Pasian kiangah deihtak kiko maw. Ka nu le ka pate tung a zong lungdam ko ing maw. In hih ciang ka nuntak theihna zong ka nu le pate i hong deih hong itna maw, in ah bangzah ta neih le lam nei lo hi mah ta se leh hong khoih tantanna hang in hong lungdam maw. In ka teci panna ngai mi khempeuh tha kong piak nop pen bang hiam cih leh, Pasian in ah na nu sung ah na om ma pek, na om lai nangawn in nang a ding a hoih pen in na gel khit lam phawk le, khat veivei ciang feel kha mah ning te, khat veivei ciang kei in kideih kei, hong kituam pai ken, Pasian a ding bangmah ka hih thei om kei, kei min zong phawk kei a ci kha mah ning hi te, Pasian in gelna nei hi maw. Pasian a ding pen i hih theih, i sep theih pen khat ciat om hi maw, mi kim tungah in tuak a thakin zong phawksak nuam ing maw. Hih kong tikhanna tungtawn pan Pasian Kha Siangtho in hong hopih ngiat ta hen maw. A za mimal kim a neu a lian maw, a diakdiak khangnote aw, Pasian in no a ding gelna nei hi maw. Tulaitak na dinmun uh mite in zong phawk kha kei, kuaman phawk kha kei, kideih kei ci ngaihsun kha mah ning te, ahi hang Pasian Jesu in nang phawk kha gige hi maw. In na siatpi lai mahmah in, na siat laitak mahmah in Pa Jesu kiang zuan lel in maw. Ama in na hehpihna bei ngei lo hi cih a thakin vaikhak nuam ing. Ka lungdam ei, Topa thupha ci nei leh.